Jotono no khulumkha ani channel o. Tomung norok ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai di, ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo norokni bagwi. Hwnkha hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai, omo wngkha hwnkhe Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni bwkhaktwi Office of the Principal Officer Education, naidi, advertisement rijak kha 9 tarik February 2022 o. Omo naidi walk in interview twlangjaknai Khumpui Academy, TTAADC Khumulwng, naidi 15 tarik o interview wngnai Khumpui Academy o no wngnai, boni Khumpui Academy o jaga o PGT Chemistry khoroksa, PGT History khoroksa twlangjaknai. Hwnkha hwnkhe naidi, eligibility criteria tamo sajak kha naidi. The candidate application should be Indian permanent resident of Tripura wngna nangnai. Hwnkhe the candidate application should have, naidi, oro qualification oro sanjak kha BA, BSc recognized university, tai preference rwjaknai je je DEL tai BEd khlaijak tongkha hwnkhe borokno preference rwjaknai. Hwnkhe tai oro 5 year teaching experience sanjak kha in any government private school rogo. Hwnkha hwnkhe naidi nature of duty hwnkhe tamo wngnai, the tutor will be have taken minimum four period in a day, but these classes may be increased. Omo naidi charta class ma khlaina hai khe omo kwbang phano wngmano, teisa kom phano khlai mano hwnwi oro sajak kha. Hwnkhe terms and condition hwnkha hwnkhe naidi, the engagement of teacher is done 6 month, will be done 6 month ni bagwi naidi, but the authority extend khlai mano. Hwnkha hwnkhe 6 month ni bagwi, hwnkha hwnkhe oro sajak kha regular employment omo, hwnkha hwnkhe je je candidate omo 15 tarik o interview wngnai, hwnkhe oro chemistry masa twlangnai, history masa twlangnai, hwnkhe norok BA DL rok khlai tongkhe preference rwjaknai, hwnkha hwnkhe oro sajak kha interested candidate request appear before the interview board all of the necessary testimonial, naidi, along with the application plan oro sajak kha naidi, mark selection interview for details norok boni website no thangwi omo khlai naidi, hwnkha hwnkhe norok tei kaham khe boni website o saimanai, hwnkha hwnkhe je je candidate interested tongnai ri naidi, qualification tongnai, hwnkhe komo hwnkha hwnkhe boni application form, application form no norok fill up khai ridi 15 ni swkang omo rohordi, hwnkha hwnkhe norok je je candidate qualification tongnai, interested tongnai, apply khlai di. Omo 15 tarik last date, oro PGT twlangjaknai, chemistry khoroksa tei PGT history khoroksa twlangjaknai. Hwnkhe norok tomung no ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho, hwnkha hwnkhe subscribe khlai ridi, ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo norokni bagwi. Hwnkhe tini ni bagwi amswk no wngsithung jotono.